Ahellil wis 68. I umeqqran n icennayen, ahellil n Dawed, asefru, yeqqar: Illu yekker-d, iɛdawen-is bruzɛen. Wid i t-ikerhen rewlen-d si zdat-s. Tesfesxeḍ-ten akken ifettax wabbu, akken ifetti ccmeɛ zdat n tmes. I negren yimcumen zdat n Yillu. Iḥeqqiyen ferḥen, ttilin di lferḥ ameqqran zdat n Yillu. Ttiẓẓifen si lferḥ, cnut i Yillu, ḥemdet isem-is, heggit abrid i umnay i d-irekben agu. Ameɣlal i d isem-is, ferḥet zdat-s, ababat n igujilen, amḥami n tuǧǧal. D Illu i yellan deg uxxam-is imqeddes. Illu yettak-d tawacult i win yellan d awḥid, issufuɣ-d imeḥbas si lḥebs, ma d imɛuṣa, d tanezduɣt-nsen di lxali. Ay Illu, mi akken i tzeggwireḍ i wegdud-ik, mi akken i tleḥḥuḍ deg uneẓruf. Lqaɛa tezlez, igenni iqqers-d zdat n Yillu. Sinay inhez zdat n Yillu, Illu n Isṛayil. Ay Illu, tserrḥeḍ-d i ugeffur inefɛen, teḥyiḍ-d lweṛt-ik yeɛyan. Agdud-ik izdeɣ tamurt, tin akken i theggaḍ s leḥnana-k i yimeɣban, ay Illu. Sidi yenna-d awal, dɣa ibecciren-is nnejmaɛen-d d tarbaɛt n lɛesker. Igelliden akked lɛesker rewlen, rewlen, ma d tin yeqqimen deg uxxam, tebda ayen i d-ḥellan si ṭṭrad. Ula ma teṭṭsem gar yemraḥen, ad tilim am tetbirt iwumi i ɣummen wafriwen-is s lfeṭṭa, rric-is s ddheb. Mi yessebruzzeɛ unezmar igelliden di tmurt, yekkat-d wedfel si Salmun. Ay adrar n Yillu, ay adrar n Bacan, ay idurar yesɛan aṭas n tqucac, ay adrar n Bacan, ay idurar yesɛan aṭas n tqucac. Acuɣer i tettasmem seg udrar i yextar Yillu d tanezduɣt-is? Deg-s ara yezdeɣ Umeɣlal i dayem. Ikeṛṛusen n Yillu d luluf n luluf d ilulufen. Sidi yettili gar-asen di Sinay, deg umkan iqedsen. Tuliḍ s amkan ɛlayen, tewwiḍ-d imerhan. Teṭṭfeḍ-d tikciwin sɣur yemdanen, ula sɣur yemɛuṣa, iwakken ad tzedɣeḍ, ay Ameɣlal, ay Illu. Ittubarek Sidi mkul ass. Isseṛwa-yaɣ si lxirat-is, Illu n leslak-nneɣ. Illu d Illu n leslak-nneɣ, ɣer Umeɣlal, Ssid-nneɣ, lmut tesɛa tawwurt. Illu ad imḥeq aqerru n yiɛdawen-is, at imezran i yettɛicin di ddnub. Sidi yenna-d: "Ad ten-id-rreɣ si Bacan, ad ten-id-kkseɣ si lqaɛ n lebḥer, iwakken ad tegreḍ iḍarren-ik deg idammen n yiɛdawen-ik, ula d iles n yeqjan-ik ad t-id-iṣaḥ umur-is." Ttwalin-d tarbaɛt-ik, ay Illu. Tarbaɛt n Yillu-yiw, agellid-iw, deg umkan iqedsen. Ɣer zdat d icennayen, ɣer deffir d wid yetturaren s wallalen n lmuziga, gar-asen tilmeẓyin d timenduyar. Barket Illu deg ugrawen, barket Sidi, ay At Isṛayil. Dinna, Benyamin amaẓuẓ d netta i sen-izeggiren. Imeqqranen n wat Yahuda akked terbaɛt-nsen, imeqqranen n wat Zabulun akked imeqqranen n wat Naftali. Illu-yik ifka-yak tazmert. Ay Illu, reṣṣi ayen i ɣ-txedmeḍ. Ɣer lǧameɛ-ik iqedsen i d-izgan nnig Yirucalim, igelliden ad k-d-ttawin lewɛadi. Sigged lweḥc n iɣunam, tarbaɛt n yezgaren akked iɛejmiyen n yegduden i yettseǧǧiden s twiztin n lfeṭṭa. Sebruzzeɛ igduden i iḥemmlen ṭṭrad. Imeqqranen n Maṣer ttawin-d lkettan azegzaw, At Kuc ttawin-d i Yillu lewɛadi deg ifassen-nsen. A tigeldiwin n ddunit, cnumt i Yillu, ḥemdemt isem-is. Sidi. Cnumt ɣef wemnay i d-itteddun seg yigenwan, igenwan yellan si lebda. Atan inṭeq-d s lqedd n taɣect-is, s ṣṣut ɛlayen, ɛuzzet Illu, lɛaḍima-s attan ɣef Isṛayil, tazmert-is deg yigenwan. Ay Illu, tesɛiḍ lhiba deg umkan-ik iqedsen. Illu n Isṛayil ittak-d tazmert akked lǧehd i wegdud-is. Ad ittubarek Yillu. Amin, amin, amin.